Ndiyanibulisa ke babukele egameni likaYesu waseNazaretha. Umfundisi ubathanda cwasi lona. Hayi, inoba senilazi ngoigama lami lefani yami. Kunini nama ndesichaza apha kule podcast. Ngo-Reason to Live lona sisebukhoneni nje bukaNkulunkulu sizova incasa zencoko esizincokolayo apha kwa-Reason to Live. Namhlanje ke ndihamba nomfundisi mntakababa kodwa ke ndizawufuna uba azazise. Sazana kude kakhulu ke nomfundisi uzayiva wena apha encokweni uba sazana from phina yonke mani loo nto leyo injalo ayibo, amen. So into eyenzekayo ke sizamane nomixe ke ne-English somewhere somehow just because akashumayeli kumaXhosa kuphela, so bakhona ke nabanye abantu abashumayezayo abathetha isingisi abangasivayo isiXhosa, so we'll try and mix somewhere somehow ayibo, amen. Tatam khakubulise ke kubabukeli, ngicela usazisa ke nokuthi ngubani wakwabani, uhlala phi, ushumayela phi futhi at the same time okanye usenza ntoni na, amen. Amen. Manibulele mfundisi wami ngalo elithuba. Ndirhalela utsho ngapha ekhamereni xa ndibulisa ababukeli ngoba xa ndizazisa kuwe. Okay. Ngoba I know that uba sisuka kude kakhulu thina. Okay. Ngoba naxa sifowunelene sike sibe namaxesha ongabulisani. Indlela lena esazana ngayo. Amen. So ndirhala ke ndijonge phaya kubaphulaphuli. Baphulaphuli ndiyanibulisa, ndiyazazisa ke ndingupastor Hanisi. Ndisindisiwe izono zami zixolelwe. Ndizalwa Eastern Cape kula dolophu incinci kuthiwa iCala. Okay. Ndizalelwe khona ke kulaa lali yaseMchewula, ndakhulela khona ndaze ndafumana inceba yokuthi ndisindiswe ndikhona kulaa lali yaseMchewula. Kodwa ke ngokuhlala ndisePort Elizabeth kule ndawo kuthiwa iGqeberha ngoku. Amen. Amen. Hayi ke siyakwamkela tatam kwakhona ke apha ke enkqubeni ka-Reason to Live. So ndiyafuna nje manisiye sibheke phambili just because ixesha lethu lincinci ngendlela engummangaliso since sine-conference esinayo ke eqalayo namhlanje apha late. Amen. Sifumene nje lo chance njalo babukeli. Ndaqomba akakwazi uba athi seke lapha eCape Town angazogqitha apha estudio sike sithi ukuncokola nje ngeendaba ezithile. Uzoke sibalisele ke ngejeni yakhe yokusindiswa nangezinye izinto nje esinothi sizifunde ebomini bakhe. Tatam ndiyathanda ke into yobana nje uke siqale ekuthini wamkela uYesu njani phi, yonke nje laa nto leya injeyana, futhi ubuyathanda futhi at the same time uyafuna nje ukungena kancinci kwi-background yakho, wamkelekile nakwezo zinto ezo zinjalo. Amen. Mandibulele mfundisi wami ngelithuba endilifumanayo Yes. lokuthi ke ndibalise ngejeni yam. Ijeni yam inde kakhulu but ke because of ixesha apha estudio, so ndizawuzama ukhatha indawo endicinga uba izindawo ezibalulekileyo and also nendawo ezizawukwazi uba kubekho umntu oncedakalayo ophulaphuleyo. Amen. Now ndizalelwe ke eCala, Okay. kwiilali zaseMchewula ndakhulela khona. And then ekukhuleni kwam zikhona mos izinto eziye zenzeke apha ekukhuleni komntu. And then as I grow up I learned some few things and zifunda even ngoku njengoba sendisindisiwe ngizibona uba yonke into ine-purpose. So there is nothing eyenzeka empilweni yomntu without a purpose, God's purpose. Apha empilweni yomntu it's either it's the devil's purpose or God's purpose. But everything that is happening in somebody's life, it happens for a purpose. Okay. Now but most of us sibethwe nguSathana ngokuthi uSathana asivala amehlo so that we don't see the purpose of God in our lives. So I want to dig deep about this thing of a purpose. When I grew up in a very poor family. All right. I've got a poor background. I know that most of the people, they say the same story. Okay. But I have come with a different teaching about the poor background. Okay. Yeah. So apha ekukhuleni kwam ndizawubalula qala phaya ebuncincini bam, ndibe ngumntwana obe different from birth. Ndibe different from birth, ndilaba ngumntwana owazalelwe endleleni ebheka esibhedlele. Zange ndizalelwe esibhedlele, ndazalelwe endleleni ebheka esibhedlele. Then ndaba ngumntwana ke owa different from birth. Ndithe xa ndifunda ugrade intlupheko yasekhaya funa ukubalisela nje ngayo uqala, then kukhona apho ndiyakhona. Ndithe xa ndifunda ugrade 1 ndafumanisa into yoba ngabana ndiqalwa
yinto yokuhlutshwa yile nto yoba ekhaya kungekho zinto zamali. And mhlawumbi omnye umntu angandibuza mhlawumbi angazibuza umhlawumbi umntana ka-grade 1 uzazi njani into ezinjalo. But mna it will be a surprise if I can tell you that I know everything from 4 years above. Ndiyazazi zonke izinto ezazisenzeka in my life. Nam kandiyazi uba ndiyawuthi ndizazi njani. But ndiyazikhumbula zonke izinto ezazisenzeka ebomini bam from 4 years. So I also want to advise i-parents ukuba zizigade ezi zinto, because into eyenzeke emntaneni njengoba ndisitsho ndithi mna I know everything from 4 years above. So whatever that is happening emntaneni, noba wena ungambona sometimes ingathi akakakhula akabi mdala, but laa nto izam-affecta and uyayazi. And uzoyazi even naxa esemdala. So that's why I want to advise i-parents ukuthi zifunde ukukhulisa abantwana ngendlela erayithi. Now kwi-parents zam ayikho into endinothi kubo ndibabonile into yoba babe nezinto abandibetha kuzo kangangoba even though sendisindisiwe abazali bam abasekho, but ndisoloko ndingumntu mna obona uba abazali bam babelulutho kakhulu empilweni yam. And I saw the hard working yabo, because bengabantu abasokolayo, but njengoba besokola they would make sure ukuba silala sityile. Babenza sure baxolele into yoba kwenzeke nantoni na as long as abantwana bezawukwazi uba babone into yoba abazali bazama ngandlela zonke ukuthi kube khona into etyiwayo. Now ke apho ndiza khona ngentlupheko, ndaye ndafunyanwa le demon le-low self esteem. Ndiluza i-confidence ngobomi bam. Laa nto indiqala esikolweni xa kubaliswa ngabantwana esikolweni. Banye bathi hayi mna ndinxiba isihlangu sento ethile, isihlangu sento ethile. Then ndifumanisa uba mna ndi-out mna, because mna sometimes ndinxiba izihlangu zikamkhuluwa wam okanye izihlangu ezazishiywe ngubani kudala okanye siziphiwe komnye umzi ezo zihlangu. So mna ndifumanisa uba kwezo ncoko zinjalo ndi-out. Then I lost self-esteem and I lost i-confidence about my life. And then I started to have suicidal thoughts in my life from the very young age. Ndicinga ukuzibulala, ndizama ngandlela zonke uba yeyi noba ndingazibulala njani. Ndicinga uba xa ndinoke ndizixhome ndive kuthiwa umntu uzixhomile. Xa ndinoke ndizixhome, but ndiphinde ndicinge yayibona laa ntambo leya xa seyihlela apha emqaleni, ndi-imaginate laa ntambo xa ihlela apha emqaleni ngexesha ndingekafi noba kwenzeka ntoni ngalaa mzuzu ndingekafi. Then ndicinge xa ndinoke ndizihlabe ngebhozo mhlawumbi iqonde kodwa ibhozo indlela elibuhlungu ngayo selikusike ngemisteyikhi. Then ndinguloo mntu unezo ngcinga zinjalo zokuzibulala. Up until ke ngoku ndakhula khuleni kwam ke ngoku xa ndifika phaya kwiminyaka 13, 14, 15 ndaqalisa ke ngokuba ndibe ngumntwana ongamameliyo. And mna if I can tell you, umzali wam mna ndandikwazi umthuka ngesithuko face to face. Umthuke ngesithuko face to face. Now kwafika inceba kaYesu elalini yam. Ndikhulela kwilali ekwangazange kube khona into ekuthiwa ikulusindiso kuyo. So it's a very great privilege for me. I even say it to when I testify about my salvation, how I got saved. I make sure that I mention this thing. Uba mna ndafumana intsindiso kwilali engazange ibe nantsindiso. So there were few people that they were saved on that time. And we would meet those people from school, and then when we are back from school, no one is saved in my village. And then we only know that everyone who dies now is going to heaven, whether you are saved or not. We didn't know anything about salvation. We just knew Jesus Christ, that by 25 of December Jesus was born. And then by the time of Passover we know that it's all about Jesus. But we don't know this Jesus that most churches talk about. We don't know we know nothing about this Jesus. So we grew up I grew up in that kind of village. Now when the time of my salvation was near, kwaqala kwaba khona intente elalini yam eyayimisiwe, ndingazolimention igama. Miswa le ntente leli bandla, ndingalimention igama lebandla. Lo mfundisi washumayela. Then okokuqala before this tent saqale sashunyezwa ngabafundi esikolweni. Khumbula uba ndine-suicidal thoughts. I don't have a confidence about my life. Ndizama ngandlela zonke uba ndingazidestroya njani, ndingazibulala njani apha ebomini bam. Loo nto futhi ayaziwe efemelini yam, ayaziwe ekhaya uba mna ndingumntu onjalo.
Then kumele bafika abafundi ke ngoku aba basindisiweyo besixelela ngoYesu. Ndiqonda uba hayi man akakwazeki into yoba ngathiwa sisamkele uYesu salvation and then we leave our ancestors sishiya amasiko wethu esikhule ngawo. Okay. Sishiya iintombi zethu esijola nazo because bathi xa besixelela abafundi phaa esikolweni uba hayi intsindiso nathi siyababona phofu bengakhange bayithethe uba okay njengoba sijola nje thina bona abajoli. Okay. Siqonde ndizibala ezi zinto ndandingumrepha ke ndicula lo mculo kuthiwa yi-hip hop. Okay. Now njengoba ndiqonda ibale kuthiwe mandiyeke i-hip hop, kuthiwe mandiyeke amasiko asekhaya, izinyanya zasekhaya, kuthiwe mandiyeke amantombazana. Yes. Then ndiqonda uba hayi abantu aba bakho rayithi kakuhle apha entloko abo. Ayingobantu abarayithi kakuhle apha entloko. Andanoma ke Yes, ayiqhubekeka ndifuna ukuvulela nje ixesha lakho and no problem now okay, on my side. ndawuzama nje uba-short as much as possible. Yes. Now basishumayeze ke abafundi aba basishumayeze ngesihoko, sixelele ulibele kujola, libele kukhonza izinyanya, izithixo nazo zonke ezi zinto. Yeyi kuthiwe phaa uzawuya esihokweni. Simamele into esisoko kuthi umlilo wakhona ucimi, impethu yakhona ifi, masityhilele iBhayibhile. Ndikhulele ecaweni ke mna, kukho icawe ekhaya but iBhayibhile ndiyayazi ndandinayo even kwa before ndisindiswe. Now kodwa xa betyhila le Bhayibhile bazalwana apha esikolweni, kutheni le Bhayibhile ibhalwe izinto endingazaziyo nje mna because mna ndizalelwe ecaweni mna. Ngoku itheni le Bhayibhile xa betyhilwa ngabazalwana iveza izinto ezinye izinto endingazange ndaziva, not nje izinto nje endingazange naziva tu oko ndazalwa. Kodwa ikhona ingxaki kule Bhayibhile yabazalwana. Ndithi xa undibhalela ndizazi nee-scripture kandizazi neencwadi zaseBhayibhileni kodwa iBhayibhile ndiyiphethe. Okay. Ndibhalele phantsi uthe ikubani le ncwadi, ikubani bani, chapter bani, ndifuna uke ndiyijonge kule yasekhaya iBhayibhile. Because kukho nto endingayithembiyo kule Bhayibhile. Kutheni le Bhayibhile yabazalwana ithethe izinto endingazaziyo mna kodwa iBhayibhile ikhona ekhaya and kuyashunyayelwa ekhaya, kukho icawe ekhaya. So why ndingazange ndashunyayezwa ngezinto? Then ndizikhweshini ezi zinto zabazalwane zesihoko because zasashunyayezwa ngesihoko thina. Asiyazi noyani noba yinto ekhoyo. Question but xa ndifika nakule yasekhaya iBhayibhile, no man, ezi zinto zikhona nakule iBhayibhile. Zibhalwe kanye kule ke ngosisebenzisa ekhaya. Okay. Qha ke ngoku mna ndiyaqala ukuzibona ezi zinto zithethwa ngabazalwana. And azishunyayelwa apha ekhaya. Azishunyayelwa apha ekhaya. Then ndiqale ke ngoku ndibe nenhliziyo ebuhlungu when they speak about hell and heaven. Ndiqale ke ngoku imood yam ndiyiva uba it starts to change. I start to respond kwezi ntshumayelo zabo, but I've got a fear that if I leave girlfriends, I leave my ancestors, I leave everything that is a sin, that is not good, that is not written in the Bible, then abantu abalapha ekuhlaleni, how will they say about me? Zintoni into abazozithetha ngam? And then mna ndizawuzihandlisha njani iimfazwe endizawudibana nazo? Okay. Then enye into endiyilibeleyo, andingumntu owayene-ulcers, ndandingumntu futhi ndingathi ndandinamahlaba ebetha apha entliziyweni kakhulu, ayibetha kakhulu amahlaba. Uba ndisesikolweni ndithe lavuke laa hlaba lalindibetha ndingakwazi nothini, ndingakwazi nohlala. Now ke ngoku bashumayela abazalwane, bashumayela bethetha ngegama likaYesu, bethetha ngoYesu. Then babathi uYesu, igama likaYesu linamandla. Yes. Then ndandingumntu futhi owayecinezelwa ngamagqwirha. Okay. Andilele. And ndandicinezelwa ndide ndirhuqwe apha ebhedini, ndibe ngathi ndiyarhuqwa apha ebhedini ngamagqwirha. Then bathi abazalwane ke igama likaYesu linamandla, liviwa bubumnyama bubaleke. Ngemini ethini ndandizake ndiliprove eli gama likaYesu. There's something that I want to prove about what they are teaching us. Okay. Then when I was sleeping, le nto kuthiwa yilarhumane yeza yandibamba. Ndacinezelwa ndingakwazi uphefumla, ndingakwazi uthini. Ndalibiza igama likaYesu. Xa ndilibiza aliphumi apha emlonyeni. Awusindiswanga ngeli xesha kwenzeka? Andisindiswanga. Okay. Andisindiswanga. Xa uvile nje uba kuthe liyanceda eli gama likaYesu. Okay. Then ndifuna uprova le nto because ndiyabona uba ndandingumntu obufana noThomas. Okay. uThomas kwadwa sekuthiwa uvukile uJesu, kuthiwa wathi uThomas
mandibe phambi kwakhe ndifuna unyola apha esandleni sakhe. Yes. Ndifuna ubona amanxeba esandleni sakhe ndifake umnwe ndiyive uba hayi ngawo nyhani la ngamanxeba. So ndandifuna uziprovela ezi zinto before I take any decision, ndiprove uba le nto ndingena kuyo ndiyiprovile. Okay. Ndibonile uba yiyo. That andifuni uthandazelwa ngabo. No, because ngela xesha lethu kwakuxhapha ke into ethiwa ngumgubo waseDurban. Okay. Kwakuxhapha ke i-information enjalo kuthiwa hayi abapastor banemigubo yaseDurban, that's why bebeka izandla ebantwini bawe. Wow, okay. Kuthiwa ndandiqonda mhlawumbi banomgubo waseDurban abazalwane. Andifuni uthandazelwa ngabo. Okay. Ndifuna uthatha le into bayithethayo bayikoti eBhayibhileni ndiye endlini mna ndiyo-aplaya yona Okay. bengekho bona. Okay. Then ndizayiprova phaa uba yinyani le nto basixelela yona. Okay. Nyhani ke ngale mini ngcinezelo ndilibiza igama likaYesu. Xa ndilibiza ndiyive le ndiphelelwa ngamandla. For the first time in my life ndibona into yoba ndiyakwazi uyoyisa le nto indicinezelayo. Yoyisa ngegama likaYesu. Ndalibiza igama likaYesu, igama likaYesu. Yaphelelwa ngamandla yasuka laa nto. Okay. Yeyi, intliziyo yam ke ngondiqale ndibhilive uba lo Yesu ukhona. Okay. And ngale ndlela bamshumayela ngayo abazalwane ungayo. Then ke one other day mandilibeke igama elithi ndandiyotsheka intombazana. Okay. Kuvuke ke ngokwelihlaba ndisayilindile le ndawo. Kuvuke elihlaba litsho kabuhlungu apha. Njengoba lisho kabuhlungu ndilibonile igama likaYesu phaa kulaa nto ibengcinezela ebusuku. Yes. That okay, let me prove the name of Jesus again. Yandiva uba ndisesonweni ndiyotsheka intombazana andisindiswanga ndalibeka isandla ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. If I can tell you from that day up until now zange laphinde labuye lahlaba lemka that time, and I even doubted uba ndisibe saqhubekeka nale ntombazana. Okay. Kodwa ndaqhuba kuba ndandingasindiswanga. Ndadawuta angase ndijike ngoku ndithi ndiyaziyeka zonke ezi zinto banyanisile aba bantu abaya. Ngokwesibini ngondibaprove into banyanisi abekho bona. Ndiziprovela ndindedwa. Now unqandi xa Hayi, qhubekeka thetha. ingathi nditye ixesha kakhulu. Yes. Yeah. So ndibuye ke ngoku ndiqonda uba hey ndiyasifuna usithatha esi sigqibo. Ndibanjwa yintombazana. Ndibanjwa zizinyanya kukunqula izithixo zasekhaya. Ndibanjwa kukucula umculo we-hip hop. But inhliziyo yami convinced about Jesus Christ because I've tested Jesus Christ and proven him as true. Okay. Now there's no one who can tell me that there is no Jesus Christ. Though I'm not saved yet, but kwangekho mntu ayinondixelela uba athi akho Yesu. Yes. Ndizamphikisa ngodingasindiswanga. Ndithi yaphosisa ukhona uYesu. Yaphila. Now ndastrugglisha ke ngoku nezi zinto zintathu up until and I saw a vision. In this vision I saw myself standing in front of abafundi esikolweni. Okay. And then when I stand in front of abafundi, then I was preaching. I didn't even know that there is a scripture that was saying that is saying there a lamb of God who takes away the sin of the world. Nantsi imvana kaThixo ethwala isisono sehlabathi. Yes. Ndaziphupha ndishumayela Elo elo verse, lizwi yes. kodwa ingeyo verse ngela xesha ndithetha le nto ndiyithethayo ndingayazi uba yivesi. Okay. Okwesibini ndiphuphe ke ngoku kusithiwa kukho ilizwi elithi ayikho into eshotayo kum kufuneka ndisindiswe qha. Isephupheni nale. Isephupheni kukhala kuthetha nje lelizwi lithi ayikho into eshotayo kum shoda ndisindiswe qha. Then I took a decision one day, it was Sunday. It was very nice and I decided that this Sunday I'm not going to attend the church that is here in my home. Okay. I am going with another brother who is saved Okay. to his church. And then on that decision, I told myself that I'm going just to accept Jesus Christ Okay. to be my Lord and my Savior. And even that day, I entered the house of the Lord. And then I was not focusing in anything, even the preaching. I don't even know the preaching of that day. The only thing that I was thinking about is to accept Jesus Christ. Okay. I was ready to accept Jesus Christ that day. Zandive ntshumayelo, zandive ntoni, ndandifuna qha uba
laa mntu umepa ngaphambili laa dade bakhona nabaza kwamkela uyesu Yes. kuba mna ndize kuloo nto namhlanje Mm. kangangoba indlela endandireti ngayo ndandinomkhumbuza xa engajonga Okay. because ndandivile esikolweni xa besifumayeza abafundi uba uyesu uyamkelwa and ndidla ngoba bona xa besamkelisa abantu uyesu Yes. abanye abantu so nandiqonda ndingamcela uba ndicela nje undamkelise nje uyesu mna because I've come to church today to accept Jesus Christ. Yes. And then I accepted Jesus Christ, and then everything started to change in my life. Immediately after I accepted Jesus Christ to be my Lord and my Savior, everything changed in my life. Kandithi yonke into, even the way of thinking, the way of reasoning, the way of doing things, the way of dressing, because no one told me how to dress as a Christian. Okay. But I accepted Jesus Christ, and I heard that if you dress like this, is wrong. Without any pastor, because I didn't have a pastor on that time. I think it was about 4 months saved, but without pastor. I was saved on April, then 27 April 2014. Okay. And then April, May, June. Okay, it was 3 months, April, May, June. And then by July, by the end of July, and then you came with a tent. Nafika nina mfundisi nentende and zake ndingene nje kancinci phaa kodwa ndingazutya mizuzu mininzi. Okay. So ndahlala about 3 months without pastor. But if you would observe my lifestyle, if you would observe my salvation, you would tell that I have a pastor because there was a pastor that was in me, Jesus Christ. I didn't know nothing about the Holy Spirit. Okay. One thing I knew, it was the Bible. I must read the Bible, and I accepted Jesus Christ. Yes. And then Jesus Christ was talking to me. The Holy Spirit was talking to me, but I didn't know it was the Holy Spirit on that time. Okay. Teaching me how to dress, teaching me how to talk. As I already told you that I was even swearing to my parents. But the Holy Spirit that was in me after I accepted Jesus Christ told me that you must say sorry to your mom. You must say sorry to your dad. Without pastor. And you must not talk like that now. Okay. You must be a respectful child because now you are saved. You are no longer living a worldly life, but you are living a Christian life. Kule ndawo uthetha ngayo ndiyarhalela nje uke ndivele ke ngoku apha. Ithetha kanjani mhlawumbi le nto apha kuwe ke ngoku le nto ngoba ngoku awukafundiswa nofundiswa ngezimfundiso like into evakala as a voice ebhesayo apha ngaphakathi entliziyweni or ivakala as ingathi ingcinga yakho okanye it's something like into enjani nje. Ndingathi yinto engathi yingcinga but ayonto iplenayo uba mos xa ucinga mos uyaplan uba okay funeke ndicinge ngokuba xa ndisuka apha ndizawuya kweliphi icala. No, it's not like that. Yinto evele ifike nje but xa ifikayo when you hear that voice, you don't hear it as an audible voice which is coming audible to your ears. But it's an audible voice, but not audible. I don't know how to explain this. Iyavakala. To the point that even if we are sitting here and then we are speaking, when that voice comes, I notice it. This is that voice. Okay. Uyakwazi uyinotice uthetha. Ncokola mhlawumbi usenkonzweni sekushunyayelwa uva uba intshumayelo njengoba eshumayela laa mntu ume phaa ipulpit eshumayela. But le voice iyamncedisa, incedisa laa nto ayishumayelayo, iyayigqibezela. Uba ufumanisa uba njengoba eshumayela ineento ezedishayo le voice. It's something that ayikho audible but yinto engathi zingcinga xa bendinoyicacisa ngamagama azawucaca easy komnye umntu. But ezaa ngcinga ezi ayizongcinga ozicingayo uplenayo but vele ifike. Then ke ngoku ndifuna ungena nje kancinci kwenye indawo ke ngoku endiqondayo iba iphambili kancinci but because of sewubuze lo mbuzo. Then ke ngoku kule voice uyithethayo wasifundisa mfundisi wam wathi ivoice kaMoya Ingcwele xa ifika kuwe iba ngathi yinto ethi qatha apha engqondweni yakho ezingcinga. But ezingcinga zirayithi. Ezirongo zisuka kuSathana. Yes. Then wasititsha usenzela imizekelo. Ndiyayithanda futhi indlela osititsha ngayo
because ndingayifanisa nendlela uYesu wayititsha ngayo abafundi bakhe. Okay, singake siqale sihambe naye nje sigqibele and then uphinde uyidibanise phaa ekugqibeleni. Okay, xa ndibuyela ke ngokulaa ndawo iyandititsha le nto, indifundisa isinxibo, indifundisa ukuthetha, indifundisa yonke into. Even sendenze into erongo ndivisazela sibuhlungu apha, laa voice izawundikorektha ithi wenze into erongo endaweni ethile, kufanele uba uyenze kanje nakanje. Then ndicela nje imizuzu emibini nje xa ndigqibezela icacise nje enye indawo. Kukho inja phaa ekhaya, ndakhula ndingumntu owayerhalela izinja kakhulu. Okay. So kwanda izinja kodwa zisifa xa ndikhulisa inja ivele ife, kwabakho inja eyaphila ke ngoku yabandala. But yangabi le nto ndiyifunayo le nja, ndayibona uba ayibukhalanga man, ndandifuna inje Strong, yes. yiva ayikho strong le nja mani, abantu bayangena nje apha endlini ingakhongothanga le nja, ndiyayibona uba yayinobubele. Okay. So xa ndiyipha ukutya ngoku ufumanisa uba ndizama indlela zoyibetha, ndayibetha ndayi-abuser, ndayibetha le nja to the point yokuthi yaba nenzondo kum. Xa ndingena eyadini suka esikolweni iyaphuma yona iyohlala ngaphandle, yazombela umngxunya entla kweyadi uba izihlalele phaa. Then xa ndingekho endlini iyabuya nje izongena ngaphakathi eyadini yonwabe, but once ndibe khona eyadini ilala ngaphandle, ayifuni indawo enam. Uba ndiyigalela ukutya, uba kugalelwe ndim ukutya kubonile kugalelwe ndim, soze ukutya noba sendingekho, kotyiwa zezinye izinja. Then xa ndisindisiwe, ndasindiswa, kwabakho into ethi ke ngoku laa voice yabakho into ethi uyiabhuyuzile laa nja. Yho. Laa nja funeka uyithandazele inja. Ndathandaza ke, hayi ndicela uxolo Thixo, inja yakho ndiyiabhuyuzile, inja yakho ndacela uxolo ke ndithandaza kuThixo. Hayi, ummangaliso endawubonayo, laa nja ndayibona seyiphinda indamkela futhi, emveni koko ndaba nesiphatho esihle kuyo ke ngoku ngenxa yoba ndisindisiwe. Zonke izinto ndizititshwa yile voice endayifumana mhla ndisamkela uYesu, ngalaa Sunday ndandizamkela ngayo uYesu. Okay. Yes, masizame ke ngokuhlabela mgama ke mfundisi wam, ndizivile izinto uthetha ngazo. So ubusaqhubekeka ke ngokubalisa nejeni yakho, ndicinga uba simamele nathi babukele okanye baphulaphula. Ndicinga futhi at the same time nawe uyakha ke ngoku esathetha nje umfundisi apho ubana kwenzeka kanjani uma usindiswa and ibaluleke kangakanani laa nto yokumamela the voice of the Holy Spirit. Qhubekeka ke tatam nale mbali yakho oyibalisayo. Andifuni uba ndimane ndikunqanda kakhulu, ndifuna nje uqhubekeke nje uzithethele kakuhle. Okay. Then yafika ke ngoku intente ngoJulayi. Okay. Kulapho ke ngoku ndizawuzama ke baphulaphuli nani phaa ekhaya nimamele kakuhle, because I think ke ngoku ndifika kwizinto ezibalulekileyo, but nezi ndizithethile zibalulekile, but le point ndifika kuyo, le ndawo ndifika kuyo yindawo endirhalela into yoba entliziyweni yam ndize nalapha kwi-podcast ndiqonda ingase le ndawo ingaviwa because indawo enditshisayo apha entliziyweni yam. Okay. Yafika intente ndiva ereyidweni ecala, community radio yasecala, ndive kuthiwa kukho intente ezawufika apha Mchewula elo xesha mna ndikwi-winter school. Ndabuya kwi-winter school, xa ndibuya sifike kuma le ntente elalini. Sinolwazi ke lokuthi kukho umgubo waseDurban wabefundisi. Okay. Yeyi kwakungekho nzima lo mhlobo kunzima ngawo ngoku noko ngelaa xesha. Okay. So ndithi okay, ndizawuya kule ntente but ndizawuya ndiyohlola umoya, kuba ndake ndafumana iscripture eBhayibhileni xa ndifunda iBhayibhile esithi test spirits, discern spirits. So andizazi uba ndizabahlola njani. Okay. Ndiye ententeni ndingazazi uba ndizabahlola njani. Xa ndifika ententeni ndifika kukho umfundisi apha, kukho umntu phofu ubrada apha uhlele ekeyboardini. Uhlele ekeyboardini lo brada, unxibe isilamba, ufakile itayi lakhe apha but wafaka nebhatyi, but unxibe isilamba ngaphezulu, isilamba esinevi sikaSpar, esinalaa sayini yakwaSpar. So ufake intambo, ufake i-microphone like this apha emqaleni, then wayibopha ngentambo. So njengoba edlala i-keyboard uyacula apha emlonyeni le mic.
ayathandaza futhi ngexesha adlala i-keyboard zenza zonke, uyacula, uyathandaza apha ententeni. Yeyi, kwahlatywayo ndafika loo brother ehlabela ingoma ethi Mhlekazi. Wayihlabela kukhona no-sister phaya o-MC leyo ume phaya epulpitini. Wayihlabela loo brother le ngoma. Ndalibala uba bendizohlola umoya, ndaziva sendisithi ndizawukhonza nalo brother. Andayazi noba ndabahlola ke okanye kwathini. Kodwa ndizawukhonza naye lo mzalwane. Wafika ke ngoku umfundisi. Gcwala intente, wafika umfundisi washumayela Isaiah chapter 1 verse 18. Come, let us reason together, whether your sins are red like a scarlet, they shall be white like a snow. Then if you can listen and obey, you shall eat good things of the world. But if you do not listen, the sword of God is ready to eat you. You shall be eaten by the sword. And lo mfundisi washumayela ngendlela engumangaliso, eshumayela ngesihoko. Ndaze ndatsho nathi nantsi laa ntshumayelo ishunyelwa ngabazalwane. Xa ithetha ngekrele, xa isithi uba uphulaphula udliwa likrele, icacise likrele uba liyintoni likrele, ecacisa futhi naxa uphulaphula uyodla izinto ezilungileyo zelizwe. Yes. And then I took a decision from there that I want to uba ndilandela abazalwane. Befundisi bamisele ntende. Then ke ngoku, to cut the story short, yawe intende, after iwile intende ke ngoku, that's where ubuserious bentsindiso bavela khona, nobuserious bale testimony endiza nayo bavela khona. Sashiywa nalo brother. Okokuqala, lo brother ayingobrother, lo ngumfundisi lo. Ngumfundisi uBathanda Cwasa. Lo ndihleli naye apha estudio namhlanje. Lo ndikwi-podcast yakhe. Sishiywa naye, njengoba sishiywa naye, i-keyboard ayikho. Indawo yokhonza ayikho. Kwafunyanwa nje ityotyombe elalihleli ecala kwevenkile yo my friend. Kulaa brother wayedlala i-keyboard. Laa brother wayedlala i-keyboard lo. Hey, lo brother ndiqonda zange siyijonge le nto lo brother lo, ahlale kuloo brother. Akafumana ndawo yohlala. Wafumana indlu eyayincinci endingathi it was maybe 3 meters by 3 meters square, 3 square meters. Indlu eyayincinci, yokhiwe ngodaka, inecango elalivulekile apha, lisafe likokotelwe, lingena umoya, ingenafestile, ingenabhedi laa ndlu. Then wafumana ibhedi, ezi bhedi zakudala zazine-frame yentsimbi, then yenziwe then ke ngoku ibe necingo phaya, ibe nezaa spring. So wafumana loo bhedi, wafumana netrasi, sponge. Asingekho isponji pha. Okay. Unyanisile. Sasingekho isponji, wayesondlala ingubo phezu kwetrasi, phezu kwamacingo lawa webhedi. Undlala ingubo, then eyesibini ingubo ayombathe. Then ubrother, mandisese ndisithi umfundisi. Aqhubeka umfundisi. Sakhonza kumnandi, attend inkonzo. Xa sifika enkonzweni ndaqale ndamangala qala uba okokuqala ndiyaqala uyibona indlela esikhonza ngayo, nendlela ekushunyayelwa ngayo uba umntu uzofika ephethe nje iBhayibhile yakhe, afike ame ngaphambili kwabantu, ancokola le nto ayifunda apha eBhayibhileni, eyincokole iza ngandlela zonke. Ndiqonda yho, phaa ke mna ndingumntu xa eshumayelayo ke mna ndinglam xa ndishumayelayo. Yeah. So ndiqonda uba ndidikiwe ke ngoku, le into ndiyiva apha andiyazi noma kuyashunyelwa noma kwenziwa ntoni apha, but yeyi, andimake ndiyimamele kodwa le nto. Ndimamele. Yeyi, uyathetha lo tata. Xa ethetha, mandikote nje into ebeyi-1 ngenxa yexesha, ndizawukhawuleza ndigqibe. Enza umzekelo, aqala sibuze, xa kuthiwa ngena emoyeni kuthiwani? Ngoku sixaka kwetini ngena emoyeni, kuthiwa yiba sekuba, kuthiwa yiba kumoya, kuthiwe nyusa intliziyo, zibona ezaa zinto mos xa sishumayela ezintenteni. Kuthiwe nyusa intliziyo yakho, connecta, ngena emoyeni. Uyabuza kuthiwani, ubuza apha kuthi. Hey, thina sixakwe uba asiyazi thina uba kuthiwani xa kuthethwa loo nto, asiyazi. Then ke ngoku abe sesithi yena ke ngoku umfundisi lo, yena wayecinga fanuba uba kuthiwa intliziyo yakho mayibe phezulu physical, inyuse. So uthi wayezama ndlela zonke, xa kuthiwa nyusa intliziyo, anyuse isifuba. Anyuse isifuba. Ngoku
uqala kwakusindiswa cause naye umfundisi uya xa ekungqina uyaxela into yoba wasindiswa emncinci kakhulu esengumntana esikolo. So naye wayefana nje nam, wayengakho nto ayaziyo, wayexhomekeke kwezinto azifundiswayo then nasekufundisweni nguMoya Oyingcwele. Now Yes. ke ngoku uthi ke ngoku umfundisi xa esifundisayo, no, funeka uzazi ezi zinto. Xa kuthiwa nyusa intliziyo kuthetha ukuthi yiba kule nto, ubuthi bawo ndiza kuwe egameni likaYesu. Sucinga ipapa ngapha engqondweni uba ndishiye ishebo sam phaa efrijini, I want esaa shebo sizotyiwa ngomnye umntu. Uthi yiba kule nto, imini shalom. Xa kuthiwa nyusa intliziyo, kuthiwa connecta, kuthiwa yiba kule nto kuyo. Suthetha nje amagama emlonyeni, intliziyo yakho ikude kule nto oyithethayo emlonyeni wakho. Wasititsha kumfundisi ke ii-teachings ezininzi enditshoyo nge-confidence namhlanje nangombulelo ukuthi zizo nezisandimisileyo entsindisweni naselukholweni Okay. kude kube namhlanje. Amen. Yeah. So indawo yokugqibela ke endiqondayo uba ndirhalela uke ndithethe ngayo, yabuilda ke i-confidence yam ibhildwa nguYesu. Njengoba ndandingena-confidence, ndandine-low self-esteem, yabuilda i-confidence yam ibhildwa nguYesu. Then wasifundisa uthandaza, umfundisi uba umntu funeka abe ne-secret place, abe nendawo yakhe yothandaza, ahlangane khona noThixo. Okay. Then nam ndazenzela ke indawo yothandaza. Ndandingumntu wayethanda ke ngexesha ndisesezilalini ndithanda uyothandaza ethafeni, but naxa ndifika eCape Town ndazikhangelela ipaki endandimane ndithandaza kuyo. Then that's where uThixo wayerivila khona izinto ezininzi, even nangobizo lwam, izinto ndizifumana kwi-secret place. Then into ke ngoku endirhalela ukuyicacisa kakuhle kukuthi ndiye ndaqaphela njengoba nam ndingumfundisi ngoku, i-generation okanye abazalwane abazalwa namhlanje abasafani nathi ngelaa xesha, because thina sasingabantu ababe-active ngexesha lethu entsindisweni. Sasingengobantu ababesokolisa entsindisweni, sasingengobantu abaxhomekeke kumfundisi entsindisweni. Sasingabantu abathatha i-information kumfundisi okanye sithathe ulwazi then silu-aplaye. I-generation yanamhlanje inolwazi but ayikwazi ulu-aplaya. Inolwazi ubungayibuza i-generation namhlanje, ungatitshwa nawe ngumfundisi, utitshwe ngumntu ubumshumayeza akutitshe, kodwa xa umjonga ubomi bakhe abufani nale nto ayititshayo, because le nto ayititshayo akayisi ku-practical. Okay. Kule ndawo uthetha ngayo ndiyarhalela ukhe sike singene nyhani ke singayithethi sigqitha, uyabona, njengoba uyithetha njengoko it's one of izinto endirhalela ubana umntu obukeleyo namhlanje aphume apha encedakele kuyo, akwazi uba abe nentshisakalo futhi at the same time yokubana ahambe uyongena emthandazweni nzulu okanye ahambe yokufunela uThixo nzulu, because yinto elapha entliziyweni yam nebendirhalela uba ngake singene kuyo ke siyincoko le ndaba intimacy with God, ukuthi how do you build that relationship, that intimacy with God? How do you build that? Sibakha kanjani oba buhlobo kunye noThixo? Yabo, ndikuvile kona ekuqaleni sozichaphazela ezinye izinto ezinjengale nto ubana there was a voice that was speaking to you, which is the voice of the Holy Spirit, obungayazi ngelaa xesha eliya. Ndiyacinga ukuthi ke phofu ndiqinisekile ukuthi it's one of the things ezikwazi ukumgcina umntu zimbhekise phambili zimkhulise more. So ndakuva futhi nangezinye izinto uba kufuneka wamkele uYesu. So I need more of that. How do you build that intimacy with God? Wenza njani ukuze ukhule? Ndingulo mzalwane ngoku okanye ndiyafuna ukukhula nami emoyeni, ndifuna ukumazi nzulu uThixo, ndifuna ukumazi more and more. How do I do that? So ndirhalela nje phinde ndikunikeze your time just to share what you know and according to your experience also. Yes. So manisese ndiqhuba ngolu hlobo. Uyibuilda njani i-relationship yakho noThixo? Utsho umbuzo wakho. Yes. Then mandiwuze ngale ndlela bese ndiqala uthetha ngayo. Yes. Yeah. Then umahluko between abazalwane banamhlanje nabazalwane abasindiswa ngelaa xesha lethu nokuya phambili phaa ngemva ukuya, yile okokuqala umahluko endiwubonileyo xa ndistadisha imeko. Ndiye ndafumanisa into yoba ngabana ngabazalwane abangayithathi imfundiso bayise practical. And then bakugcwele information but le information ayiyi ku-practical. Okay. And then yile nto eyenza into yoba kube hard for ukukhula kwabazalwane. If I can tell you, ungaba surprised into yoba mna ndahlala noPastor Cwasi from August, September, October, November, December, 5 months. Then ngoJanuary I was able uba ndibheke eCape Town, ndizapha eCape Town. Xa ndifika apha eCape Town ndafika ndangabi nabandla endikhonza kulo. Ndafellowshipa nje kwiindawo ezithile but not that
that much. Okay. Then kodwa I was able uba ndifike eCape Town, kukho ihistory yokuthi abazalwana abasuke e-Eastern Cape xa befika eCape Town bayawa, Okay. but I was able to stand ndingawi kungekho mntu ondigadileyo. Okay. Ndingenzi sona, ayikho nenye indawo kunoze kuthiwe apha eCape Town ndake ndabhaqwa ndisenza isono kuyo, because i-relationship endandinayo noMoya Oyingcwele, not nomfundisi, Okay. noMoya Oyingcwele. Ndifundiswa ngumfundisi how to do that. Ndiyithathe ndiyise ku-practical, then that is where I prove it. It is working. Because abanamhlanje ndike ndathi xa ndithetha nomnye umzalwane ndithi asikwazi kaloku thina singabefundisi into yoba sikutitshe ogqiba siphinde sikwenzele laa nto sikutitshe yona. So ingathi abazalwane banamhlanje ingathi bafuna utitshwa baphinde benzelwe laa nto. Ndenza umzekelo uba mhlawumbi ufundisa umntu uthandaza uba funeka ube nexesha lakho lothandaza, ungaxhomekeki ekuthandazeni xa abazalwane behlangene enkonzweni. Yes. Banexesha lothandaza. Then ingathi ngoku umzalwane xa ugqiba uthi ingasube nexesha lakho lothandaza, ungathi ngofuneka uphinde futhi uyoba nexesha lakho elilelakhe lothandaza uyomthandazela after wena umtitshile uba kwenziwa njani. Then ile nto sometimes ufumanisa into yoba thina singabefundisi uyakwazi uba umzalwane aze nengxaki kuwe spiritual problem, maybe ndiyastrugglisha ndikwazi ufasta ndikwazi uthandaza, umnike isolution but ufumanisa into yoba laa solution uzawuthi ayisebenzanga. Then ufumanisa uba iyasebenza laa solution ndiyayazi, akayenzanga, that's why ingasebenzanga. Ayizukwazi usebenza solution ungayenzanga. So now ibalulekile kakhulu laa nto yokuthi xa into etitshwayo uyenze. Okay. Because indawo yokwakha i-intimacy noThixo okanye ubuhlobo noThixo kukwenza le nto etitshwayo. Alright. Simple as that. Ayinanto ininzi ufuna icacisiwe. Ukwenza le nto oyititshwayo. Ukuva nokwenza. Uva nokwenza. Okay. Simply lapho qha. Uba kuthiwa thandaza, uthandaza. Akuthiwa funda iBhayibhile, ufunda iBhayibhile. Akuthiwa ngena inzilo ukudla, ufaste, you just do that. Okay. Simple as that, you just do that. So enye yezinto ke endicinga into yoba kubalulekile into yoba ndingayiveza i-obedience, yonke le nto ndithetha ngayo. So intimacy with God, you build it through obedience. Okay. Be obedient to the voice of the Holy Spirit and also be obedient to those who are teaching the word of God. Okay. Because xa bekutitsha ilizwi likaThixo, xa u-obedient uyayithatha laa nto bakutitsha yona uhambe uyoyi-apply. Then that is where uzayibona khona ibiyasebenza. Okay. Take it from my testimony that ndandithatha izinto ezititshwa ngabazalwane esikolweni ndiyoziprova ndingasindiswanga, ndizibone tyhini iyasebenza le nto. So nyhani ke and ndiyibonile ke kule generation yethu yanamhlanje ukuthi ixhaphakile kakhulu laa nto yokuthi umntu angayenzi laa nto ayititshiweyo. Okay. Nalaa nto ayivayo ngoMoya Oyingcwele, because uMoya Oyingcwele uyathetha always emntwini. Noba sihleli apho uMoya Oyingcwele uyathetha, noba ungaphuma phandle uyathetha, noba ungadrayiva imoto, noba ungahlalaphi phi, noba ungafunde ube sezincwadini, uyathetha uMoya Oyingcwele nawo always. Then once ke ngoku rejecte laa voice kaMoya Oyingcwele, singakushumayeza zonke izityhilelo esinazo kodwa soze kubekho intimacy because you are rejecting that voice of the Holy Spirit. Okay. Yeah. Alright. Siyabulela ke kuloo ndawo le injalo. Andiyazi ke noma ke kula journey yakho boyibalisa ke okanye kwezaa nto zakho ubuthetha ngazo uba ayikhona enye ke ngokwento ofuna ukuya ungayongeza anything nje cause ke andifuna uba ixesha lethu sithe silitye kakhulu. Ngoko ndiyakuvulela ke ngokubana wongeze into ofuna ukuyongeza nento orhalela into yobana abaphulaphuli bangaze bayive at the same time, and then from there ke ngoku sizothandazisa abantu ke ngoku sibamkelisa abantu ekufuneka bamkele uYesu nayo yonke nje laa nto leya injalo. Yes. So into yokugqibela endirhalela uyithetha, ndingarhalela ukwenza umzekelo njengoba noYesu waye xa eshumayela ayithobe intshumayelo ize kumgangatho wabantu. Okay. Imizekelo. Yes. Ngoba isizathu soba kushunyayelwe kungoba kufuna udlulisa umyalezo kaThixo nelizwi likaThixo uze licace ebantwini. Now kukho umzekelo endirhalela ukuwenza kulo mba we-intimacy, ngamanye amagama ukuva nokuba obedient ulenze laa lizwi likaThixo. So umntwana xa esanduzalwa esancinane ebeleni likamamakhe, umsebenzi kamama kukukhupha ibele alifake emlonyeni womntwana. Okay. But umntana nayo nerole ayidlalayo kukufunxa ibele lifakwe emlonyeni wakhe.
Okay. ukuze isisu sakhe sizogcwala athini akhule. Now ke ngoku ithi laa nto masisebenzisaneni. Okay. Ungumfundisi unikwe ilizwi nguThixo lokundifundisa. Ufana nalaa mama ukhupha ibele ulifaka emlonyeni wam. Okay. Then mna umsebenzi wam manditsale laa information ndiyi-apply so that ndizokhula emoyeni nasekumazini uThixo. Yeah. So ngamazwi okugqibela endiqondayo uba ndirhalela ukwenza simple ngaloo ndlela so that nabani na understande abe nomfanekiso ngqondweni wale nto ndiyithethayo. Yoba ukuze ukhule emoyeni, ukuze ube nobuhlobo noThixo, ziyele kuThixo, and njengoba uzoziyela kuThixo zimamele iimfundiso ozifundiswa nguMoya Oyingcwele neemfundiso ozifundiswa ngulo mntu othenjwe nguThixo uba makakunike ilizwi likaThixo. Okay. Before ke ngosibe siyavala tatam, ukongeza nje kule nto, ndiyarhalela man ukungene kule ndawo yobizo lwakho. Noba ke singena nje sigqitha ke namhlanje. Yes. Ndiyathemba kodwa ngenye imini saphinda sikufumane for uba sive nzulu ezinye izinto nezinye izinto. But ndiyarhalela nje ukuthi ikuthathe yakubeka phi laa nto of being obedient to that voice of the Holy Spirit. Yakuthathe yakunyusa yakubeka phi. From ekuthini yakunyusa kulaa ndawo yakubeka kulaa ndawo. Kunezinto mos ukhe wazibalula phaa wathi ngelaa xesha umane uyozithandazela wedwa kunezinto uThixo wazitshilayo wazithetha about even nobizo lwakho. So ndiyarhalela nje ke sibe nalo itshance yokuthi singene kulaa ndawo leyana injeyana, so that umntu nomntu ayazi ubana wena uthandaza zeziphi ezinye izinto ezimnandi neziyincasa ezifumaneka phaa ekubuildeni la intimacy with God, ekuthini ukwazi uba ube ne-secret place yakho uyothandaza owedwa engozini nayo yonke laa nto leya injeya. Yes. Into yokuqala mandiyithethe about intimacy noThixo. Ndingayenza iqala kulaa nto yoba ndithi ndandine-low self-esteem. Yes. When you hear me standing and preaching and teaching and doing whatever that I'm called to do, ungandiphika xa ndikuxelela into yoba ngabana mna I'm the totally opposite of what I am today. I was a totally opposite of what I am today. Okay. Laa nto yenziwe yi-intimacy, ubuhlobo noThixo. Njengoba ndisitsho ndithi ndandingumntu ongena-confidence, ndandingumntu owayehleli nje ndine-suicidal thoughts. Umntu xa ene-suicidal thoughts, as far as I know, ngumntu ongaboni isizathu sophila. Okay. Ngumntu futhi ongaboni uba bekufanele uba uba khona kwalapha emhlabeni, akaboni kwanto. Ngamanye amagama ngumntu ozibone useless ngokwalapha emhlabeni. Ezibona uba aman ingathi ikhona impazamo, kangafananga ndikhona mna apha emhlabeni. So that's why ke ngoku ayavukelwe zezaa suicidal thoughts. But if you can ask me ii-dreams endinazo namhlanje, yoho ndingabalisa kutshona ilanga. Iphuma phi loo nto? Iphuma kuNkulunkulu. Laa nto bendivule ngayo ndisithi yonke into inesizathu emhlabeni. Even nozalwa komntu, even noba kuthiwa umntu uze kanjani emhlabeni, noba kuthiwa wazisa kanjani ngepain kangakanani, but mna I want to tell you kuloo ndawo kuyo into yoba kukho isizathu soba ube lapha. Ufuna uzibulala, suzibulala. Kukho isizathu. Namhlanje kunabantu ababa-blessed ngenxa yam. Okay. And ndizibuza umbuzo, how come? Because mna ndandizibona ndingumntu o-useless. Ongekho. Sikhona isizathu. But ke ngosifuna usondele kumnikazi wakho. Usondela kwakho kumnikazi wakho kulapho uThixo akuqalela khona xa uhleli kwi-intimacy, uthandaza, uzila ukutya, ufuna. uThixo uqala akurevilele sometimes ngawe, akubonise uba wena uyile nale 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 nale. Wena ubungazazi, wena ubuzibona njengomntu ofanele ukufa. uThixo no, not wena, because wena ndisalindele le nale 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 kuwe. Jesus. Then nam ndiyamangala ngam xa ndizijonga namhlanje. Ndiba namaxesha ukuthi ndizijonge kube ngase ndingakhala inyembezi ngenxa yoba ndinga-understand uba kwenzeka ntoni empilweni yam. Kuba mna ndandingumntu oyengenamaphupha, ndandingumntu owayephila nje ubomi. So la intimacy with God ikusa ebomini bakho, kwi-real life yakho, uba nabo ubomi bakho fanele uyaphila. Then ikuse kwi-calling yakho, because sonke sibiziwe njengoba silapha emhlabeni. Qha sibizwe sine-different callings, but i-different callings zethu zitsalela zitsalela emlanjeni omnye olusindiso nobheka ezulwini. So kodwa sibiziwe ngobizwa uba ubani ubiziwe uba makaspecialize kwinto ethile, ubani ubiziwe uba specialize kwinto ethile. But today I'm not comfortable uba ndingangena deep kwindaba ye-calling yam personal. But ndifuna nje uyiveza into yoba
ubani ubizela into ethile, ubani ubizela into ethile, njalo njalo. So nami ubizo lwam kulaa intimacy kulapho ndalibona khona. uThixo wandixelela 1 no2 no3 uba ndiza kwenza le nale nale nale, undifuna ndenze le nale nale. Ezinye seziqalile ukubonakala, ezinye azikaqali, ezinye sezenzekile zapasa, ezinye azikaqali kwa ukwenzeka. Yeah. So sentsho ndizama ukuveza mfundisi uba bakhona abantu sometimes ubona uba lo mntu une-low self esteem, akazithandi, uyazicaphukela. Even nakuthi thina abasindisiweyo fumanisa uba lo mntu akabikho delivered kulaa nto yokuthi engazithandi, ezicaphukela. Omnye akazithandi ngenxa yendlela adalwe ngayo, omnye akazithandi ngenxa yendlela ye-background yakhe. So ndifuna ukukhuthaza kwaba bantu uba makhe sisondele ngakumbi phaa kuThixo, kulapho uThixo aza kubonisa even nalaa nto wena ubucinga uba uyithandi ngawe, akwenza ube proud ngayo because of kukho isizathu sokuthi ibe khona laa nto. Okay. Then enye yezinto kule nto ndiyithethayo kule yabona uSatana xa ekubambile uba ungekasindiswa, zininzi izinto vele uzicaphukele nezingangeni indawo. Ndandicaphukela noba ufutshane onqonda kutheni mna ndimfutshane nje abanye bebade kangaka abantu. Ndizazibulala. But ngoku ndiye ndizithande kanjani. Qonda uba indlela endizithanda ngayo, i-height yam, yonke into yam ndi-right nje, ndi-perfect. Njengoba nguThixo nje ndinje, ndi-perfect. So sentsho uba akhona nyhani nabanye abantu mhlawumbi indlela adalwe ngayo nasemzimbeni wakhe afuna uzibulala. Ndifuna ukuxelela mna uba ikhona i-purpose yoba uThixo akudale kanjalo, akaphazami uThixo. Umsebenzi wakho perfect. Perfect, just perfect. Sondela nje wakho ubuhlobo naye, uzawuzibona indlela ozazithanda ngayo, uzawuzibona indlela ozawuzomkela ngayo nakweyiphi na imeko, even nakwizinto ongadalwanga nazo obetheke kuzo apha emhlabeni, uzawubona indlela ozawuba noxolo ngayo. Because abanye abantu sometimes umntu uphila nje because of, it's not that kukho into awazalwa nayo, but kukho into eyamehlelayo apha ebomini, endleleni yobomi, eyambangela into yoba ngabana aluze yonke i-confidence ngayo, aluze yonke into ngayo. But mna ndiyayikholwa into yoba ngabana uYesu uyakwazi ukuyibuyisa i-confidence. Ndayibona kum, uyakwazi futhi ukumbhilda umntu. Sometimes omnye umntu wakhula mhlawumbi engumntu oabhuzwayo, obethwa kakhulu kowabo, wade wazibona into yoba okay, mna ndifanele into yoba mna ndimburha abantu nam apha emhlabeni. Then ubone umntu engumntu o-rough kanti ikwaluza ubuyena. Kanti xa inobuyela kuThixo angaphinda again ubuyena. Tatam, siyabulela man ngexesha lakho. You know, you've touched izinto ezininzi kakhulu and kwasamna naziva ndivuseleleka xa ulanda imbali yokusindiswa kwakho nokuncedakala kwakho nokukhula kwakho entsindisweni. Into nje endinofane ndiyongeza nje mna as umfundisi and as a host ye-podcast. Yava. The reason why ndiyimenshine le nto wahlobo ndiyimenshine ngayo is because kunento evukayo as ethetha umfundisi ukuthi ngelaa xesha eliya sasihleli sipha emchewula ndandimane ndizibalisa izinto ezi. Zithi mna ndizawuba ne-TV mna. Ndizikhumbula kakuhle. Yabona umntu ozikhumbula kakuhle ikwandim lo. Okay. Ndikhumbula zonke indaba. Ndake ndavela eTV-ni. Loo nto ndikubalisele yovela kwam eTV-ni yayiyinto eyayiliphupha lakho, indaba yongena emculweni, uthi yovela eTV-ni. Ndikhumbula uyibalisa usithi xa sendingena phaa ndicula ndingena. Indaba yobizwa komntu for uba makahlangule abantu ayiphethanga only uba umntu makangene ezulwini, even lapha emhlabeni, because iphupha liyakwazi into yoba libekwe kwinkokheli yakho kodwa ile lakho ingelo layo. Jesus. Inkokheli yakho ile lakho not elayo. Nangoku umfundisi wam akakavela eTV-ni ngenxa yomculo. Ndim umntu owavela eTV. Kakuyimenshine kodwa le nto uyacula ke apha ke estudio. Okay. Sasizibalisa futhi ezo zinto ezo before ndigqibezele le yam endikuthetha. Zeziphi ezinye izinto obhizi zizo ke apha kwi-ministry? Okay, ndibhizi kushumayela, ko-evangelizer ne-teaching, njalo njalo, which is icala lasenkonzweni. Then zininzi izinto zam zazilibala ke ezinye kodwa ndizawubiza ezithile. Yes. Then kwelinye icala ndingumntu osazama ukubhilda i-online radio. Then kwelinye icala ndingumntu one-vision yo-equipha ii-leaders. Kangangoba loo vision leyo noba ingekaphumeleli ndisephezu kwayo, ibizwa ngoba yi-leadership equipping and empowerment. Okay. So ndingumntu onalo vision yo-equip ii-leaders no-empowerisha.
i-leaders. Then ndiphinde ndibe ngumuntu oculayo ke, ndine-vision yoba neband enkulu. Yeah, like ezi zinkulu zaziwayo noba ndingazibizanga amagama. Okay. Beneband enkulu. Then phayana ke i-vision yam phaya kwelaa cala lomculo kukuthatha abantu abatsha baxakeke zizinto ezizawubaphucula ebomini babo more than babazule nje bengazazi uba bazawuxakeka yintoni ebomini babo. Amen. Yeah. So I think noko ezi zimejor ndizithethile okwangoku. Okay. Ake mandigqibezelele yayam into ke mntakabawo ngoba ndiyabona kusuke kuvuka into xa ithetha omnye. Yeah. So bendisatsho le nto ukuthi kunento evukayo nyhani ke zomfundisi engqina apha ebalisa ngobomi bakhe nokusindiswa kwakhe. Ngeli xesha ndiphaya emchewula ndisokola but ndisake ndibuye wethu nobam ubungqina. Ndisaza ke ndibukele bam ngenye imini ndikhe ndibulande nje bonke nayo yonke laa nto Oh, inje. Jesus. Amen. Amen. But ke ndizama nje uveza ukuthi bazalwane, you know, xa ushumayela ibalulekile laa nto ukuthi ungajongi le environment okuyo naba bantu bashumayezayo. Abantu athetha ngabo phayana le ndawo sasikuyo phayana ngabantu abayi-5, ngabantu abayi-2 ngamanye amaxesha. Ufumanise kodwa abantu abamile apha kule nto ndiyenzayo 2 kuphela okanye 3 kuphela, but ngenxa yentliziyo yokuzijula ekwenzeni lo msebenzi kaThixo, ndithi xa ndibukela umfundisi engumfundisi esenza zonke ezi zinto azenzayo ndibe nelunde, kulilunde moslanto, ndazi uba bayibiza kakuhle na okanye ndiyibiza kakuhle na. Ndibe nanto uba ndibe proud ngokuthi ndibona umsebenzi kaThixo owenzekayo noqhubekekayo usenzeka from laa nto uba sasingabantu ababini sikhonza nje phayana phaya kulaa ndawo sasikhonza kuyo. So ndizama ukukhuthaza nomotiveyitha kule ndawo leyo ukugqitha nje kule ndawo ethethayo, kule nto sayimenshonile yabantu abafuna ukuzibulala nabantu abanalo self-esteem. Yinto endandine-problem yayo nam leyo, but look at this thing today esiyenzayo apha. Iyakwazi ukuthi incede abantu abaninzi, kuphila abantu abaninzi. So ndizama ukungeza nje le nto ithethayo umfundisi ukuthi nawe empilweni yakho kukhona i-purpose ehleli phezu kobomi bakho. uNkulunkulu akakudalelanga nje ukuze adlale ngawe okanye ahlekise ngawe kulo mhlaba. No. Ndi-100% sure ngale nto ngoba ndiyibona apha kum, yibukele nawe kule nto esiyenzayo ngoku apha. Tatam, ndifuna uthetha amazwi okugqibela mani kubabukele. Nalona ongenayo Yesu entliziyweni yakhe, uthethe nje amazwi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi asindiswe. Uphoswa yintoni apha entsindisweni, izinto ezinjalo nje. Nalona ke osekephelele ngamandla endleleni wayeka usindiswa, sithethe nje naye sommeleze. Nalaa mfundisi othi yena ufuna ukugive up ngokweministry, yonke laa nto leyayo nje. Just nje amazwi okugqibela akho kwabo bantu abo banjalo, sizawamkelisa abantu uYesu sibe sesiyathandaza ke emva koko sibe sesiyayivala. Yes, ndizawuthetha nje amazwi amabini namathathu kula mazwi ke sethethiwe ngumfundisi ukuthi ungazibulali mntanasekhaya, ungazenzakalisi. Mna ndingakhuthaza ndithi kungcono uyowela esandleni sikaThixo kunowela kwesabantu isandla, Jesus. because abantu bangakuphoxa at any time but yena uThixo soza kuphoxa. uDavide uthi ndandimncinci kodwa ngoku ndimdala ndizange ndambona uThixo eliyeke lilungisa. So it's better uyowela esandleni sikaThixo kunowela esandleni sabantu. Lo mhlaba siphila kuwo mntanasekhaya, athi amaXhosa ngumhlaba omagada ahlabayo. Yeah. And they are very true xa bethetha loo nto uba apha emhlabeni akucengwa mntu apha Jesus. emhlabeni. Umhlaba ucengi mntu, umhlaba unasizi la mntu. So wena zenzela inceba yokuthi usondele kwindawo esafe for wena, because umhlaba very rough kumntu wonke. Jesus. Very rough kwinto yonke, futhi financially, spiritually, emotional. Umhlaba very rough. If safe position nguYesu kwinto yonke, you must choose a safe position, that is Jesus Christ. Mfundisi wami kwindawo kuyo ndiyazi into yoba ngabani ministry is very tough, akho nto inzima ngathi ministry apha emhlabeni, but I want to tell you that sinawe and awedwanga kuloo nto. Nathi ziyasehlela izinto njengoba nawe zikwehlela. Never give up, because uThixo there is a purpose yokuthi akuthume lo msebenzi akuthume wona. Ubizo lwakho ungamvumela uSatan li-undermine at anyhow nangeyiphi na indlela. Noba mhlambi okwanamhlanje usakhonzisa abantu ababini nabathathu, noba namhlanje awukabinayo even kwayindawo onothi sihlangana kwayo, awukabinayo sound system, but I want to tell you uThixo has called you for a great purpose, and that purpose is for a soul winning, and you will see souls being won through your life. Jesus. So ungancami mfundisi wami, ungalahli ithemba noma sekusenzeka ntoni, noba uSathane atheka ngantoni, but ungalahli ithemba. I-ministry yaqhubekeka
and ministry sezawuqhubekeka apha empilweni yakho. So ndiza kwamkelisa uYesu ke umuntu othi mna ndifuna ukwamkela uYesu, and lo Yesu uzomamkela uzotshintsha ubomi bakho, khathaseki noba ubuyindlavini, noba ubungumntu oziphethe kakubi, noba ungumntu obukade uzicaphukela nawe une-low self-esteem, noba ungumntu obusithi nam ndirhalela ukuba ndingazibulala, noba ungumntu ongayiboni i-purpose yophila kwakho emhlabeni, but today it is your turning point. Ubomi bakho buzotshintsha now, not ngelinye ixesha uzokwamkela uYesu. You are going to accept Jesus Christ now and your life will never be the same again. So uzuphinde lamafilisti owabonayo okanye lamafilisti owabonayo emva kwakho, lamayiphuthi owabona emva kwakho, sozuphinde ubasawabona, because uYesu uzokwenza indlela phakathi kolwandle olubomvu, uzoyivula indlela phakathi kolwandle olubomvu, akuwelise ngaloo ndlela phakathi kolwandle olubomvu. And even neentlanga ozohlangana nazo uYesu uzobe senawe ekunceda. Ndicela nje uvale amehlo wakho kuloo ndawo kuyo sizothandaza, wenze lo mthandazo unokholo entliziyweni yakho lungummangaliso, unyuse inhliziyo yakho. Ndiyayazi into yoba unemivandedwa, ndiyayazi unenhlupheko, ndiyayazi into yoba nangoku njengoba ndithetha kungase ungazivalela ukhale, kungangase ungazivalela uzibulale, kungangase ungazivalela ungathethi naye namnye na umntu, but at this moment I want you to close your eyes wherever you are. Uphakamise nje amehlo wakho, uvala amehlo wakho, uthethe la mazwi emva kwami. Yithi Nkosi uYesu, Nkosi uYesu, ndiyakwamkela empilweni yami, amkela empilweni yami, ndiyazivuma izono zami, ndiyazivuma izono zami, ndixolele namhlanje, olele namhlanje, ndenze isidalwa esitsha, ndenze isidalwa esitsha, ndibe ngumntwana wakho, ndibe ngumntwana wakho, ngegama likaYesu ngegama likaYesu waseNazaretha. waseNazaretha. Nkosi uYesu, Nkosi uYesu, ndiqalele namhlanje, alele namhlanje, bonisa i-purpose ndibonise iphepha yobukho bami emhlabeni, obukho bami ngegama likaYesu ngegama likaYesu waseNazaretha. waseNazaretha. Amen. Amen. Nkosi Sacela ke tata msosa nje usenza umthandazo nalowana ogulayo akwazi ubana aphile naye, nalona osindwa i-depression nezingxaki ajongene nazo ebomini bakhe, usosuthandaza nje naye phezu empilo yakhe. Yes. Amen. Cela nje uvala amehlo wakho kuloo ndawo kuyo. Father God, I pray in the the wonderful name name of of our Lord Jesus. Jesus Christ. Ndiyathandaza Oh, Thixo wethu Jesus. onamandla, ngalowa Nkosi, isandla sakho sinamandla. Thixo wethu oyingcwele, akukho nto ingasithintela isandla sakho, akukho nto ingathintela amazwi akho, akukho nto ingathintela inceba yakho. Thixo wethu onamandla, thoba kaloku Nkosi uYesu inceba yakho phezu kwaleya naleya ifemeli, phezu kwalowa nalowa umtshato, ngegama likaYesu, phezu kwabaya abantwana. Thixo wethu onamandla, even abalala phantsi kwebridge, uNkulunkulu onamandla, igrace yakho mayibafikele nabo ngamandla wegama likaYesu, phezu kwalowa Nkosi olele esibhedlele ogulayo, phezu kwalowa Nkosi olele Nkosi ebhedini endlini, uNkulunkulu exakwe bubomi egula. Thixo wethu onamandla, wena uyimpiliso, egameni nasegazini likaYesu lithi izwi lakho, ngemivumbo yakho thina saphiliswa. Father God, I pray right now ngalo igama likaYesu, mncede lowa nalowa ngamandla wegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Moya Oyingcwele, siyabulela, siyakholwa ukuthi kwenzekile ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Hayi ke siyabulela kakhulu tatam. Abantu bafumana phi ke ngoko xa bekufuna ukulandelela nje imisebenzi oyenzayo? Ufumaneka phi ku-social media? Inamba yakho futhi ifumaneka phi? Yonke nje landela inje. Okay. Kwi-social media mandiyibeke ngohlobo olukanje for umsebenzi weministry nazo zonke ezinye izinto, because major yomsebenzi wami kukushumayela. So Okay. xa undifuna kwizinto ezidibanise nokushumayela, ungangena kuzo zonke nje i-media platforms, usearch uChrist Embodiment Ministries, then Okay. that's where you will get yonke nje into endiyenzayo about ukushumayela. Then kodwa ke i-cellphone number yami ngu-063 473 0804. Alright, siyabulela kakhulu ke tatam, tata wase-Christ Embodiment Ministries. Jesus. Amen. So sizoyosearch ke bazalwane, please nalapha ku-YouTube ni-search and subscribe, support umsebenzi kaNkulunkulu as uThixo ke emnceda ke umfundisi. Yes. Na ke xa ufuna undilandelela ngo-PST Bathanda Cwasi on Facebook, and then ndiyabhala pha almost every day intshumayelo ezincedayo nezikhulula impilo zabantu, zikumotivate nje okanye zikukhulise emoyeni ukuze ukwazi nawe ukwenza ube ngumzalwane olikholo eliqinileyo. Then ke ngoko apha ku-YouTube please subscribe bethunana, nanku uYouTube wami umbona, Bathanda Cwasi, then nakuTikTok Bathanda Cwasi. Nkosi kakhulu mani ngexesha lenu. Inamba yami ithi 078 327 9645, ndiyayiphinda futhi 078 327 9645. Siyabulela kakhulu bethunana ngexesha lenu. uYesu anganisikelela, anigcwalise nje ngeentsikelelo namathamsanqa.
support kalokho istudio sethu bethina nazi na account number uyayibona mos. Amen. Yes. Ubuyafuna nje ukuphosa kulento siyenzayo apha umnikelo ngoba kusekuninzi safuneka sekulungisile neekhamera zethu safuneka sizi-upgrade sazilungisa kakuhle nazo. Nkosi kakhulu mani ngexesha lenu uyasanisekelela. Amen. Papa yisayide la. Bekumnandi uba nani namhlanje, siyabulela kakhulu egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Bhabhayeni nihlale kamnandi. Bye Nkosi.